Cream chagana, ice cream omo. 7142. इसको अभी काटेंगे, फाटेंगे। बंदर और कुत्ता लड़ाई हो रही है। Phungni 9ta baji tongo, swi bai mwkhra tamo se warai laikha, o swi hwnkhe mwkhra no pura naitok naitok se wana naiwi tongo, mwkhra rok khe nok saka saka kirijagwi kharwi tongbaikha. Chini room o aa phalnai phaiwi aa paina de hinwi swngphaio, hwnkhe ang aa narwkkha 1 kg. ಏಯ್, ಜಾಸ್ತಿ ಐತೆ. ಜಾಸ್ತಿ ಬೇಡ. ನೇ, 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 ತೋಟ. ಹಾಕ್ಲಿ ಇನ್ನೊಂದು? ಇನ್ನೊಂದು. ಒಂದು. ಒಂದು ಜನ. ಹಾ, one. 8971. 81? 89. 89. 71. 71. 42. इसको अभी काटेंगे, फाटेंगे। Ali narwkkha, aa bora na rwngya, ani buphar bo swkang na rwngya, hwnkhe ano kaka nugwi kaka help khaikha, aa rai rikha tei ani buphar swkak rikha. Ang waisa bono se abo ma raiya kho, ani buphar bo ma swkak ya kho, aswk torwi phaikha tabuk se puila. Tabuk hwnkhe diborni mai songnai tongo je aa narwkmani obono baja khainai ordek hwnkhe tei ordek hwnkhe baja khai bai songnai kwitha bai kwitha rai tonjak hwnkhe swtwi phulwi som phulwi ko bwtwi bo tongo tonwi rikha bwtwi. Tokla nahadi chini saka o phaiwi tam hai tong phaikha. Baigan. Yang yang nasigwi sobono bo. Yang hai ri phuranjak. Yang khe bo tam khaina phai siro nahadi. Ei biyang thang hujagwi tong oro. Nai takhuk hujak tongkha ang bai hinjak ma le borok phai hinwi. Yang khe khalang sio. Sono naitok siro bo sat saka saka kai kawi. Nagar phaio pura thanda thanda kai pura tongthok jak. Pura chwrai rok thung tongo iko. O yang khe gari rok lai tongo. Ta biyang thangkha iko jaga tabukha iko. Twi tugumani diboro ri rok se phuranjak. कर का निमंत्रण मिला है, क्या लिखा है, कुछ भी समझ में नहीं आ रहा। अरे बाप रे बाप, कन्नड़ा लैंग्वेज से लिखा है, कैसे समझ में आएगी? Kannada pora bai swijak, buji simaya. Sadi ni nimantron man phaikha chwng tini, chini room phai ri phai ta nimantron card. Ba, konochi. Ba, buji maya English bai bo swiya, hwnkhe Hindi bai bo swiya, hwnkhe budi khe bujinai ba. Ani bagwi. Khna Kailabari. O ta den train bo mo taksi nugwi rw ang. Sal thangkha. Hor changkha na. 6:32 baji tongo. Cream chagana, ice cream omo. ये वाला 10 है ना ये? दो दे दो। Thanda khe chagana ice cream kolomwi tongkha hwnwi. Tini bo haino hai hor chwng soka beremang beremang. Ang beremang, ang berai twi twi wai. Ang berai poti hor hor wngo. Nadi tini bo hor wngjak beremang beremang. 7:15 baji tongo tabuk. Gari lurlai tongwi no hari. Hinkhe room o thangwi malai siwano norok bai, room o thangwi ko lengmani, lengmani ice cream chakha thanda kwlaiwi lengmani hamnai twi hinwi. Tarpore khe ang tabuk room o thangwi norok bai malai sinai. Omo wngkha o nokni chwlani Kailabari tini. Borok oyang 15 kilometer kwchalo kaijago, kaijakmani nok hall o ta oro VIP rok kaijago ta, amtwi hall kotor kotor o sajagwi hotel hai khe. Hinkhe bong nok chikonsa oro nogo kaidiya, ayango kaijakha ta kwchal digi omo pura kwchalma 15 kilometer wngkha khe chaljago ta. Bongno kebo kwrwi siring siring chwngno khobor rijak, hwnkhe chwng khe thangliya ta. Chini duty se paidiya hwnkhe, oboni bagwi duty khai phaimani lengkha hinwi thanglaidiya. Iko pura nok sajak tongo, kebo kwrwi tini bong nogo. Khe nukglak andra gundra, iko ani ukuluk digi bwswk khe naithok khe nok sajakjak. Kebo kwrwi bong nok kinaro aswk tongo, chini room kinaro se hwnkhe bong nok ba. Oboni bagwi chini room hwnkhe omoni kinaro iko, oboni bagwi kinaro sasa hwnkhe ba. Hwnkhe ang chini room ni chat saka phai bongni nokno video chagwi tongkha, kuchuk saka twi tongtwi twi khe. Hwnkhe ang khe nok rok lighting tongo, aswk lighting horo ba sijakya ta. Light ribaijak jani jani nogo, tophano sijakya. Hwnkhe ang khe lighting bai lighting khe sijak tongkha ta. Tabuk hwnkhe reception o phaijak, mai chana bai naising tongo, borok bangmani, borok bangmani mai se mwchai kho, mai khuijakha, duita bai tongo, ekta barota ni simi suru khe mai chana bagwi, tophano se borok gila ma nahardi tabuk se achugwi ma tongkha, ang chini lok achuk tongkha, naidi borok gila ma khe o pandal bo chikon se tongo, hwnkhe mai charimani ani bagwi borok bangsukha mai chana bagwi. Tabuk khe thangsinai time wngkha. Nahardi ba borok bangmani duita table kailok kolok khe swlamjak, hwnkhe borok chakya chakya wng tongkha ta. O bai. Aini hemaya hemaya kwchwlai se ma thango bono duita table kolok kolok khe rijak hwnkhe jaga achukjaknai aboni bagwi nahardi bwswk khe borok bir mai chana suru se pura hemaya hemaya borok bir khai ma thang tongkha. ಇಲ್ಲ ಅಣ್ಣ, ಬನ್ರಿ. ನಿಂಗೆ ಈ ಕಡೆ. ಬಾ ಬೇಗ. ಅಜ್ಜಿ, ಬಿಡು ಇದು. ನಮ್ಮ ಅತ್ತೆ ಬರ್ತಾರೆ. ಬರ್ತಾರೆ? ಹಾ, ಬರ್ತಾರೆ. ನಾನೇ ಇಟ್ಕೊಂಡು ತಗ. ಅಷ್ಟು ಬರ್ಸ್ ತಗ. ಮುಂದೆ ಮುಂದೆ ಕೇಳ್ಕೊಳ್ಳಿ ಅಜ್ಜಿ. ಇನ್ನು ಮುಂದಕ್ಕೆ ನಡೀತೆ. ನಡೀರಿ, ಇನ್ನು ಮುಂದಕ್ಕೆ. 2 ghonta, 1 ghonta nasimang nasimang tak se ma aswk sio, tabuk se phat phat asugwi mai chagana hinwi bui mai chakma se mai kwlai se tisa bai kho, mai khumani bagwi phat phat thangwi se jaga nawi aswkma tong sio, mai khumani tong manliya hinwi. Mai chai pai norokno kwina bai jamai phunai ko, kwina bai jamai ko mono photo rok bujaka, borok aswk kwrwi kha mai chana bai thangmani bagwi, hinkhe ani photo kwina bai jamai bai bujakmani, hinkhe norok nugwi mankha na photo rok bujak kwcharo tongtwtwi. Omono kwina bai jamai bini reception o phaimani, omo hwnkhe bongni nok jamaini nok horo photo mani. Jaga kwrwi hinkhe lama kwcharo se iko dangsa tangwi ma tong sio iko. Omo pura lama se omo. O lama pura kwcharo o chini room kinaro tamo. Tini wngkha reception ni borok lama phaijak thangbaikha sarik wngkha. Borok bangmani bangmani mai chaphuru bo tabuk khe sarik wngkha. Oro lama kwcharo se dangsa tangwi ma khaisio. Jaga se kwrwi hinkhe nok chikon se iko nok bwskangni. Jaga kwrwini bagwi o tei khe ma khaisio ta. pura lama kwcharo. Yang yang nugo norok nugwi mankha na bwswkno gilama tong. Hwnkhe ayang khe gari rok lai tongbai ta ayang lama. Panda to paibaikha, hwnkhe borok bo kwrwikha sarik jora. Hwnkhe iko borok tongo, kisa misa mo dangsa tangnai rok mai charwnai rok ta. Obo hwnkhe horo je mai bara tongmani oborok bagwi chario ta nok kinar kinar borokno. Tabuk koita bajikha? Ba 7ta 1 baji tongo horni. Hwnkhe sat saka o video edit khai tongo. Je oro video swlammani obono ta. Chwngbo nai paijak hwnkhe tabuk je nairok nai tongo ta. Bongni chamung nungmung rok gilama tongo bara obono ri di ta je nok kinar kinar borok tongnai rokno. Nai tonglai gila mano borok bangjak namani ni, hwnkhe ang kisa borok kisa borok kom wngkha ta.